Money. Ndikuti money kwa inu nonse. Yes. Wafika tu Sapota wankulu George Brian B ndi program yake imene ya Sapota. Abale anzanga ndikale tuchatina acheza live. Munjananenera mucha kuti ya lero tieni tiyankhulane tu inu ndi ine. Ndembu program ya lero ndikupemphani kuti muimbe mafoni. Nambala zoimbira ndi 094102224. Yes. 10224. Yes. Nambala imeneyi ndi ticheza. Koma koyambiraku bwanji pang'ono pokha tingocheza. Tisaiwale kuti tikuchokera kwana kubala komanso tikuchokeraso kumulanje kuja kuti kuli malo otchedwa Limbuli. Ndivesese ndi kumeneko kuli Mbuli kumulanje ndithu. Ndiye mu program ya lero pang'ono pokha tingobwereranso kumeneko tikaone kodi kumeneko zinali bwanji ndithu. Wina kumfunsa kuti can you say this? Yes, upezaso akubwerezaso mawu omwe oti can you say? Iyayi zonsezo mu programu tu ya lero. Ndiye program ya lero ndafuna kuti ena mwakamukundipe pota ifetu sumatipasa mpata. Ndiye ndafuna kuti lero tilumikizane nanu ndithu. Ndiye chonde mujatanenera nambala yoimba ikhala 94102224. Yes, 10224 ndi nambala yoti inu muimbire ndithu. Mujandanenera mwa nthawi zonse ine George Brian B kukubweretserani program imeneyi mchosa nkhawa wankulu. Abale anzanga bwanji mujandanenera tilowereso kuli Mbuli kuti tikaone kodi kumeneko zinayenda bwanji. Koma pamenepopo muoneso ka conversation kanali pa anthu awiri amene analitu pamenepo. Abale anzanga tiyeni kuli Mbuli. Chabwino. Ati kuboda kuno kuli Mbuli. Simanena choncho? Mati chani? Zina yake kuno ndi kuli Mbuli, komanso ndi kuboda. Kuli chani? Kuli Mbuli. Kuli chani? Na uzoti anene kuti characteristics ndiye panga da kulubwa. Chipukwa chizungu chakuchidziwa. Karekatal. Mati banji? Vuto lake mmeno nilibe karekatratic. Akuti ino chizungu simuze. Akunena zona? Characteristics. Mati banji? We tang we didn't do characteristics. Aba mongoni peza to koma chime mukufuna kupanga ni suku. Wapeza nzake ndani? Ineyo. Ndakupeza ninuyo. Inu simunandipeza ine ndakupeza ndini. Kodi pacha kuno ndikuchani? Kuli Mbuli. Ati kuli cha? Kuli Mbuli. Then what you say? Photosynthesis. Madibanji? Madibanji meso wakamba kale wewe. Photosynthesis. Madibanji? Photosynthesis. Chani. Takamba nikachikae na ndimve. Photosynthesis. What do you say? What you say? You say photosynthesis. What do you mean? Chani. Mbeleza simena nena. Ana kuri akusuta foja. Photosynthesis. Can you say? Photosynthesis. Can you say? Photosynthesis. Can you say? Zina bwanji. Zikuvuta izozo. Pase zina. Someone we say, I will know we say dungur kudwa photosynthesis. Okay. Nde kambani tu. Photosynthesis. Ya kusuta foja meta mutaye foja. Ameta kama ichichewa china Characteristics. Characteristics. Photosynthesis. Can you say? Iya itu zomwe zicha nditu kuzionera kuli Mbuli. Mujandanenera program ya lero ndio kuti inu ndine ticheze tu pano. Nde nambala yoimba ndio mweja 94
10 224. Yes, manani 4 10 224. Namba imeneyi tikafika chapa katikati apa chama 20 past nthawi ikafika ka 20 tikhala tuti ino ndine tichezerane tu pamenepo nde iyayi konzekani kucheza ndi Sapota pa program imeneyi ya Sapota. Muchendemenenera program imeneyi every time nimafuna kubweresapo zinthu tu zochinja ndithu iyi ndiye kumakhalapo kaindi tsopano bwanji tibwerereso tu kuzomba. Yes, paja tinapita kumeneko azima anatitana kumeneko nde kumeneko ndinakapezako ndithu nde pachapati kulizomba urban komanso kulizomba rural ndithu ndisono spelling ya urban imakhala bwanji. Abale anzanga tiyeni kuzomba tikaone kuti kumeneko anati bwanji za spelling ya urban. Urban kuti spelling yake. You. Apuna akusokonezeni akuti ero. Akuti ero urban. Spelling urban. Spelling urban kulanga. U-L-O-N-T, urban. U-L-O-N-T. U-L-O-N-T, urban. Si choncho? Ndi choncho. U-L-O-N-T. Nganene kuti mwina ndi choncho. Ndi choncho. Iya itu mkulu ameneyo kunenapo za mpira kuti mpira wakunoko ukuoneka ngati kuti yayi anthu ake sakusewera 50-50 kufunsa kuti 50-50 chani ndimene tamvereramo ndithu kwafunsanso kuti spelling ya urban nkuluso wanena monena U-L-O-N-T urban spelling imeneyo ya urban kulanga spelling ya Yes, ameneyo tu anali urban ena kuti urban ena kuti alabani. Yes, spelling yake akuti U-L-N-T. Abale anzanga zimenezi tikuzilenga kukakhala kumulanje ndi kumanena iyayi kumulanje kuli malo ena otchedwa mbuli ati kuli limbuli iyayi koma konsekonse tu so musayiwale paja ndimanena nthawi zoti kuzomba kuli mental hospital kuli nursing kumeneko kuli prison kuli chanko kuli nyanja komanso tu iyayi zomba tu china chilichonse chili kumeneko koma urban ndi choncho komwekonso ndinapezananso ndi mkulu wina amene anali ndi baby pa site kankazi pa site ati asetiye tikaonere tu mpira kumeneko ndi atafika kumeneko anakumana ndi Sapota ndi ayinati iyayi amusekere Sapota koma mayi anazoti Sapotayo amatha kukubalalisa ndi mayi amene anangoona choti amuna angawso nawonso tu akubalalika anangoyamba pang'ono reverse gear. Abale anzanga tiye tionenso kuti spelling ya urban imachitidwa bwanji kuzowomba moni tu kwa masoja nonse kumeneko ndikuti iyayi programu ijatu ijamaikonda ija ndi imeneyi. Tiyeni tibwererenso kuzomba komweko tione kuti kodi kumeneko mukuti bwanji. inu musapita timinji Zomba urban. zomba urban anthu akuti urban kodi urban how do you spell urban? Urban? Yes. Z-O. Z-O, Yeah, no. B-R. B-R, yes. Yeah, no. Z-O. B-R. Z-O-B-R, R. R. N-E. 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 Yeah. Urban. Yeah. Tiyambireso spelling ya urban yomati banji? Zomba urban. Z-O. B-R. R. N-E. N-E. Yeah. Okay. Zomba iti musiyeko. Tamusiye? Tingotenga urban yekayo. Spell urban. R. B. R. R. N. Ndatokoza kulwaka. Zikombo kwambiri. Pitizani ukicheza mayi aja asundapo. Ke mutu nderi kati tu apatu. Yes, akamuna tu amenewo tu kunenapo tu za zomba urban. Yes, spelling yake tu ndimene nditu kuona zosiyana nditu yayi pa Malawi zinthu zikuchitika mchitani tu kuzomba china chilichonse tu chili kumeneko nditu ma prison ali kumeneko ndende yayikulu ili kumeneko chigere chili kumeneko kodi tadala kunserema kumeneko mukuti bwanji kodi anthu wamukuwaphunzitsa iyayi tu zimenezo tu zili kumeneko nanga Andrew
khani kumeneko mukuwaphunzitsa anthu kumeneko iyayi nanga ashonga kuzima mukuwaphunzitsa anthu bwinobwino iyayi tu zakuzomba tu zimenezo programu yake tu ndimeneyi ya Sapota muja ndanenera kuti chakutsogoloku tiyamba tu kuyimbirana mafoni ndithu kuti tione ikamati mwina half past tiyimbe mafoni kuti iyayi tichezepo ndithu kwa anzathu amene muli mutali kumene Sapota sanafike kodi nanga mizaliwa kunkhotakota muli bwanji kumeneko programu yake tu ndimene ndinali tu kumeneko pasani ndinafikapo ndithu spelling iso tu inavuta ya timu ija akuti timu ichaka akuti chani yapasani ndithu tsopano bwanji tilowetu kwa Goliati. Yes, kwa Goliati kumenekonso tinakapezanso kuti ayi zinthu zochi ena kumati kwa Goliati ndikuti iyayi tu ndichakutcholo ena mbati mbali na ku Chiradzulo ina mbali na iti kutcholo tikatera wonso kuli mulanje ndi tingochoka kumeneko tilowetu kumeneko kwa Goliati ndakapeza tu ikulu amene amayang'anira tu school pa secondary school pamene popo kuyang'anira ground malo ndithu koma iyeyo kufusa kuti matimu abwera sasewera pamenepa ndi chani nkumakanika kodi abale matimu aja masewera weekend aja ndi socials kapena mene akunenera anthuwa abale azanga tiyeni tu kwa Goliati tione kodi kumeneko zinayenda bwanji amene mayang'anira pa school panopo ground isa matimu akusewera pa ndi chani matapata iyayi shosho Matia? Goliati shosho matibaji Goliati shosho nkulwanga Goliati shosho ndi pa secondary school panopo rasta ndinu chabu ndiye mati akusewera ndi chani pano ashosho Goliati shosho matibanji Goliati shosho ikusewera ndi chani ena onda aswera nawo sindaziwa kodi inu ndiawa nkulwanga inayo sindiziwa akusewera zinake sindiziwa timu inayo timu inayo ndiyakublanta koma kwachokera iwo inuyo mungiyang'anira panopo ground ose mungiyang'anira panopo anthu akakufusa na head kodi matimu akusewera apopo tilembe mbuku mweneno tichani sinditchulapo chifukwa inayo sindikuiziwa ndiye ntchito yanu mukukwanisa pamenepo iya ine nangozidwa kuti pali mpira ndiye mpira usanandizo kuti kubwera game yakuti ndiyakuti kubwera chani game yakuti ndiyakuti anati kubwera game yakuti ndiyakuti kubwera oswera mpira akublanta ndi akwa Goliati game yakublanta ndi game yakwa Goliati amateno kuni kulanga amati matimu kamena game timu ndiye game yo timu ndiye chani game yo ndi zimodzi chopanda timu zibakhala game onde bayo ka timu ndi game ndi akusera pa ndi game yanji ndi game yanji imeneyo ndi game munene kuti game chakuti Goliati game ndi ujeni blanta kwina ku sindizi wako Goliati chani akuti shosho matibanji Goliati shosho mwina titafuse to akamuna watu nkulwa akuti Goliati akusera pa ndija ikusewera baba ndi Goliati socials ndi Mibawa nkulwa ikusewera apa ndi Goliati socials ni Mibawa matibanji Goliati socials Goliati chani socials ni Mibawa matibanji Mibawa ndi chani Goliati socials mati Goliati chani socials Goliati socials ni Mibawa ilipo mpano ilipo nkulwa akusera ndi matimu atatu awiri yes akusera pa ndi matimu awiri ndi awiri ndi chani Goliati socials versus Mibawa akuti chani Goliati socials versus Mibawa matibanji Goliati socials versus Mibawa matibanji Goliati socials versus Mibawa Goliati socials versus Mibawa iya itu Goliati mati Goliati yani socials Goliati socials matibanji Goliati socials ikusera ndi chani Mibawa akuti mati mwizoya Goliati socials versus Mibawa Goliati socials versus Mibawa iya itu kucheza titu pamene matibanji pano mwakumbukira bwino matibanji Goliati socials versus Mibawa tatokoza Yes, Goliati tu shoshozi ndimene yavuta ndithu programu yake tu ndimeneyi ya Sapota mjendanenera kuti iyayi foni manja ma 9 4 10
224 nditu ingondipasani 2 minutes kuti tiyambetu kumvanatu pa mafoni nditu. Abale anzanga, tsopano tu yafika nthawi ije ya the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Yes, mugawo limene la the good, the bad and the ugly. Abale anzanga, bwanji tu tiyambe pachanena kuti mu nthawi ya imene ya mothers anthu ena tu anapata nkhuku tu yayi zaulere. Nde padali pano bwanji tinkobwereranso tione kuti amene anapata nkhuku bwanji nde mukamayenda munsewu ziyendani mbuyo tu mwa magalimoto kuti mwina inunso nkupeza nkhuku zaulere imene anapezera akamuna amenewa. Yes, akamuna tu amenewo nditu kutola tu nkhuku nditu munsewu nditu kodilanga ena anayenda bwanji ati nkhuku zondeta peza nanga sopano tikadyera chani yofuna tuti tikaiteme tu kumeneko. Abale anzanga muchandanenera tikangotha pamenepa bwanji tisanabwere ndi clip padalero tingopeza pamenepa tione kodi anthu ena anapeza bwanji ufa pansewu. Tiyeni tione akamuna amenewa. Yes, akamuna tu amenewo tu iyayi kufira nditu ati ufa tapeza komanso tu ya chimanga tapeza. Padali pano bwanji tingoti tiyankheko tu foni imeneyi kuti yes. Hello? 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 Tatalikani yes, mujatima nenda nthawi zonse kuti iyayi muzitalikira tu TV yanuyo kuti tiyankhulisane bwinobwino kapena pwayi sisani volume kuti muyankhulane ndi Sapota live kuchokera pano pa Mibawa television. Hello? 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 Iyayi zinthu tizikuoneka kuti zosayenda nditu. Tsopano akulu amenewa tu apeza ufa komanso tu apeza tu iyayi nkhuku pamenepo ndi ananena kuti iyayi bwanji tipite pamenepo nde ananyamula tu iyayi tu mbale ndi zinthu zawo panchinga nditu ali pamwamba nditu akuna kuti ivi zimene zindizika tu pamwamba pamutu. Tiye timonde mkulu ameneyu anayendera nazo bwanji katundu wakeyo. Yes, kunenanso kuti yes nkulu tu amene luso tu limenelo nditu akuti ayi nkhuku yapezeka yoti tikadye pa Mother's Day komanso tu ufa wapezeka. Nde padali pano bwanji ndingotenga mbale zanga ndipite umeneko ndipo tinjinga yake nalibe poyikapo katundu anangoti zonse ndiyikatu pamutu mchataonera mucha. Tsopano bwina tiyankhepo. Hello, muli bwanji? Hello, ndikunote. Tili bwino. Dzina ndani ndipo mukuimbira kuti? Kumulanje. Kumulanje konkuja tichite kutchulako dzinalo? Tone. Tone mukuimbira kuti si kulimbuli. Kulimbuli. Kuchani? MJ Mulanje nene. Kulimbuli. Doti kulimbuli kwa MJ. Sindinamvepo tu malo tu Malawi muno kulibe malo otchedwa MJ. Mbuli Elaina. Oh. Okay, chabwino. Nkulu tu ameneyu waku ati MJ. Kodi ndi si chakomweko kuchati manena kuli chani kupicha kuli
Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Yes. Akamuna tu amene bwanji tipitireso. Kabina pang'ono poka tingova. Hello? Hello. Muli bwanji? Ndikunokayi. Dzina ndikumene mukuchokera. Zosakhala tu bwino tuditu. Mwayo timuyankhule ndi Sapota wafika. Bwanji tayika muni mayunitsi tu mmene mumufoni moti tiyankhulane bwinobwino musanamizire network. Hello? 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 Hello. Muli bwanji mayi wanga? Ndikunokayi. Dzina ndikomwe mukuimbira. Kumene ndikuimbira kuno kusochi kukwale. Kusochi kukwale komweko ndithu za kwale za manje atisidza za galimoto ja ndipadenga pomwe anthu amatha kukwera pamenepo. Muli bwanji mayi wanga? Muli bwanji mayi wanga? Basi wafani ngoika ndemanga kuti inoyo ajije timambulano kukoma ndipo programu ya Sapota ayo timadalisika nayo. Number one. Ndithu lero number 1. Ndathokoza. Kodi mayi wanga? Mayi wanga? Ndikufuna inuyo mwayankhireso anthu onsetu. Ndikufuna ine ndikupasani maweti ndikupasani yeah, akula nonse amene mukuonera program imene ya bwanji lereso ndikufunse ngoni funsoso inu muli kumeneko. Choyambirira ndine kuti pakhale mawu okuti pakhale 0 T F S. Kodi komalizira kukhala chani? Kukhala O T F S. Komalizira leta lomalizira likhala chani? O T F S. Ikhala chani? Imeneyo kuti mukamandiyankha foni muzindiyankhaso tu limenero. Hello? Hello? Muli bwanji? Pepani. Hello? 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 Hello. Muli bwanji? Ndikunokayi. Tiri bwino. Dzina ndani ndipo mukuimbira kuti? Hello. Dzina ndani ndipo mukuimbira kuti? Hello. Dzina lanu ndi Hero? Hello. Hero dzina lanu? Ndikunokayi. Ndiri bwino. Mukuimbira kuti? Kunchinji. Inu masapota timu yanji? Chabwino. Ndiye tabwereza mkoni mawu aja timati characteristics. Mwati bwanji? Ndiye ena pajamati mibawa chani? Ndathokoza kwambiri. Ikakwana 8 o'clock mukagone tweti kuti mawa ku skulu tweti chocho eti? Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa chotenga nthawi potiyimbiraso foni pano pa program imene ya Sapota. Ndathokoza kwambiri eti? Zikomo. Iya itu foni yoyamba kugwira bwinobwino tu ndi imeneyi komanso ndija amaya chanoti achicho ife timakufirani. Ndaonaso mafoni akubwera pa foni panga back door. Anthu enaso amenya back door kubwera pa foni yanga ndithu. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Tiri bwino. Dzina ndani ndipo mukuimbira kuti? Ku 36? Ndiyankhuleni mayi wanga? Ndathokoza mayi wanga. Ndathokoza kwambiri. Masapota timu yanji? Masapota timu yanji? Bullets. Kodi paja akocha Bullets aja ndi ndani? Paja akocha Bullets dzina lo ndani? Iya yitu omweyo kuthawa ndithu waku 36 kumene kuwatakanika kutchula akochi a Bullets ndithu. Program yake tu ndi imeneyi ya Sapota. Kodi John Langes ukuonera nawo program imeneyi unati uimba foni yako ndikuyidikirira tu pano kuti ine ndiyankhule ndi John Langes, captain wa Manyasa ndithu. Muli bwanji? Hello? Hello? Muli bwanji?
Wina ni mungwaji. dzina ndikomwe mukuimbira Unokazi sawa. kwanda Chisapo ndongwe. chisapo ya jawani 36 ndithu ena kunena kuti chamuchitawira kuno ku blanta yakuti mbali zina sigino yathawa pepani tu kwanza athu amene mukanika kuonera program imene ya Sapota. Msaiwale tili pa DSTV, tili pa Facebook, Zuku, Azam, iyayi ndi pena paliponse. Mkulu wanga kumeneko moyo wanu uli bwanji? Moyo uli bwino ndi mungwaji. Chabwino nendi nafunsa ati kuti tiyambire kuti OTTFFSS leta lomaliza kulikhala chani? Eni ayi mwagwanayo ndithu. Ayi mwagwanayo ndithu mwalephera bambo anga. Mwalephera ndithu. Sono inu masapota timu yanji? Ino ndina Bullets. Mukuona kuti season ikubwera Bullets itipangira zotani? Season ikubwera Bullets itipangira zotani? Chimene chikulimbisani mtima ndi chani? Kuli ka COVID tu kana kuna pesa so chabwino. Aya nde fuso langa mwagwanalo tweti? Ndenda gwanalo bachi. Ndaliponyera patali tweti? Chabwino mwina ndingompezaso ndingomfusaso LVG kuti mwina angolembaso tu pa screen patupo kuti OTTFFSS then ufuna kuti inuyo mumalizise anthu kumene mkonera kumumalizise kuti leta litabwera papa likhala leta lanji ajijo kuiponyera tu pokuya. Mkulu wanga ndathokoza chifukwa choyimba foni tweti? Zikomo kwambiri ndakufirani mkulu wanga. Zikomo kwambiri. Yes, program yake ndi imene ya Sapota ndipo muli ndine Sapota wankulu George Brian B. Abale pajatu tinaona tukumeneko kuti nguku ija wina ataponya tumbale pamutu. Pakadali pano bwanji tingoona kuti atafika kumeneko anasangala bwanji ndi amayi ndithu kuvina tu pamenepo. Ndete tingomona mkulu tu amene kuti zinaenda bwanji tu pamenepo. Babu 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 Silent Mtuzi. Yes, iyayi tunkati gabu kuvina tu kumeneko kusangala kuti yayi aja tu zotola tu pansewu tu za ize. Program yake tu ndi imene ya Sapota. Bwanji tingo yankhaso phone chifukwa ya lero ndakufuna kuti inu ndine tiyankhulane ndithu. Mwina ndiyese kuyankhapo phone so ina pamenepo. Hello? Hello. Muli bwanji? Ndiyoko ndiye jingenti. Mukuyankhula ndiwe niwe dzina lomwe ati ndani? Iskali. Mukuyankhula mwafusa kuti mukuyankhula ndi ndani? Chabwino tatuzeni mukuimbira kuti? Kwachadzunda ndithu. Iyayi kwachadzunda chauko kumene ndinangapeza so iyayi akuti Dr. David Livingstonia. Si chakumeneko? Kuja ndinangapezako Dr. David Livingstonia. Si kumeneko chakwadzunda kwachadzunda kumeneko. Si choncho? Ndathokoza. Inu masapota timu yanji? Big Bullets. Kodi aliyesa angopezeka maule. Kodi timu yonse dzina lonse la Big Bullets amati chani? Nyasa Big Bullets. Captain wa timu imene ndani? Ndangomuyiwala. Is it first name kapena second name? Ndangomuyiwala pang'ono. Mwachula ndifunda omwe? Dzina lake limene lolo? Mkulu wanga chabwino ndefunso langa tu ndinafunsa kuti kodi tikanena kuti ndinafunsa kuti tilembe kuti phone so kuzaduka OTTFFSS leta limene litabwere uku ndiloti chani? OTTFFSS leta itabwere komaliziraku ndi chani? Mungotichula leta limodzi mukafuna chula awiri atatu zili ndinu ndi chani? Program yake tu ndi imene ya Sapota. Sono mayo penaso tu amaza
amazakhala kuti iyaya kupakaso zawo tu mayo ne mkulu wina anaonera tu zokoma chifukwa yo amavina ali ma headset. Abale zanga tiye tingoona kuti yo amene anamvesa bwanji kuwawa nzake. Yes, nkulu tu amene kumva zowawa chifukwa cha nyamata omvera tu zomveramvera amanze tazisiyanko ndi ma headset otazina tiyeni ticheze. Ndinapita malo ena acheso chakukwacha kwa kuti yayi muno mulibe wifi. Let's pretend as if tili 1994. Tiyeni ticheze bwinobwino pamene anthu amacheza popanda tu anthu kuganiza za pafoni all the time ndithu. Abale nzanga tiyeni tipitize program imene ya Sapota kucheza ndi masapota. Hello? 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 Hello. Muli bwanji? Tili bwino. Dzina ndani? Hello. Dzina ndi kumene mukuimbira? Imehali kwenye Longwe. Kuli Longwe? Yeah. Chabwino. Tangu tifotokozani pang'ono program ya Sapota imayilandira bwanji? Imayilandira bwino basi. Tumasangala abo batu bawakazi nabo. Ndathokoza kwambiri. Mwofuna kukonza ndi muti. Mali? Chimene chofuna kuti tionjezere mene mkamena tichosemo ndi chani? Awonzo siri bwino ndito. Zili bwino? Yeah. Ndathokoza mkulu wanga. Ngona ngimali titi unjo ene yefali wosoni. Yeah, umabele ukala oso. Kukalaso Ukalaso olamyaso umabele. Chifukwa chani? Asimali titi yefu so lewa mazela myaso umabele. Iya imagwanayo mkulu wanga. Ansala ndikupasani komalizira kweni ngati munthu wina sapereka tu ansala imene koma ndimbi kunena kwake zimene alembera pamene kuti TTFSSS komalizako LVG mutaikako mwina question mark kapena dodo question mark kuti anthu adziwe kuti apa kubwera chani. Hello? Hello? Muli bwanji? Hello, muli bwanji? Hello. Tiyeseso mwina kuyankhapo tu pa phone. Hello? Ndili bwino ka ino? Mukimbira kuti? Iya itu mkulu anamenya backdoor koma kuti ayizakanika kuti foniyo tichite ndemu jananenera TTFFSS leta yomalizira ukuko ndichani kakufuna maleta awiri atatu koma lenileni lobera pamene pa ndichani. Program yake tu ndimeneyi ya Sapota. Abale nzanga akuti kumene koko kuphwando kuja kunali tukuyimba agide nditu ndi nzake uja akumayimba naye na madingu. Tiyeni pang'ono poka tiwerereso taone agide nditu kuti akuyimba bwanji. Yes, program yake tu ndimene ya Sapota kucheza ndi Sapota wankulu pano pa Mibawa television. De gawo lake tu ndimene la the good, the bad and the ugly. The good foni kugwira, the ugly ikudukirapo. And kwinako nde iya itu ingokhalira tutufonija osagwirira tunditu. Ndikuzo the good, the bad and the ugly. The good foni kugwira, the ugly kudukira papa, the bad kudukira papa, the ugly foni osagwiriratu. Funso langa tu ndilomwe lija nditu kuti OFF
ndinateno o TTFFSS komalizirako kubwera chani ndithu mene mukuonera pa screen panopo kuti kubwera chani. Tsopano akuna kuti zinthu zimayambika tu mamawa akuti angelo akumawa yetu anafika tu kumawa pang'ono pokha tisananke foni tiyeni tu tione kuti ubwino wa kumawa ndotani. Tiyeni tikamve kamwana kameneka. Yes, Anzelu akumawa ndithu iyayi mamawa ndiye tisananke foni kodi nanga kumadzulo kumakhala zotani. Iyayi ndima umabweresa tu zowawa ndithu koma iyayi nthawi inonso ndi pamene umazazi ndiyo kodi pa nyumba panopo pali zotene kukapeza tu John Lanjesi akagona pa sitting room ana ndi mayawo akagona kuchipinda kwa ana kodi zimateno. Iyayi osamapanga choncho ndithu. Iyayi John Lanjesi ena makanika pomwepa kuti captain wa bullets ndani ndithu nde iyayi osapangatu choncho. Ndiye tingomva kuti madzulo kumakhala zinthu zotani. Mukagona kwaoka nthawi yake si ina ya kumadzulo tichenjere nthawi ya kumadzulo ngakhale wangongole mukampeza mamawa amati mubwereka nthawi ena cha kumadzulo tikopya kumadzulo tisamale nthawi ya kumadzulo Ayuda siyanagwira Yesu nakomera batata ndipo dzuwa linazima ja kumadzulo tikopya kumadzulo tisamale nthawi ya kumadzulo matenda asiriyasi akafuna kubwera pakhomo amakhala asiriyasi ja kumadzulo kukachitika zovuta nthawi yomwe makayika zovutaso amagona kukayika chakumadzulo ngakhale amabodza amatakakomana masana amatamwalikikomane nthawi nake chakumadzulo tikopya kumadzulo tisamale nthawi ya kumadzulo Sidanseli, amaraka komana masana, amaritika komane chakutoshi chakumadzulo. Kumadzulo, tikopya kumadzulo, tisamale nthawi ya kumadzulo. Sochitika zambiri padziko lino lapasi, simakonda kuchitika chakumadzulo. Yes, program yake tu ndimene ya Sapota mchandinenera kuti Sapota kukupezani nditu bwanji so tingonaponso kwanza tu uyu look kadzatani soko pa Facebook akuti ya program imene yitu ili bwino komanso uyu akuti koma guys koma guys zona ndizonera live ndikuonera live amene yitu ndi Bashiru Jackson Alex Kalanje nayenso akuti wow I like the boys the boys he's talented something like that pepani utifoni ndikuerenga ku Facebook komanso anthu ena aso mukuimba tu all the time tango ndipasani pang'ono muimbe pa phone imene ndakupasani pada pano ndingonapo za pa Facebook wina yo akuti phone kubwera so wina akuti pozuze chiwaula ajijo mwayamba za mafoni pano
Humphrey Kasonde nayo ati shoshozi yomweyo akuti shoshozi yomweyo ndithu program yake ndi imene ya Sapota ena kuonera ku komanso ena kuonera tu pa Facebook ndithu iye padali pano pali anthu unyinji umene ukuonera program imeneyi pa Facebook musayiwale kuti Mibawa tili pa ma platform osiyana kumangalande kandi kuti ifeso tu tili komweko kanji ndiyankheko foni imodzi. Oh, phone so kuzaja. Mwina tiyese tu phone hapa. Hello? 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 Yes, muli bwanji? Dzina ndani ndipo mukuimbira kuti? Ine ndi Mulala kuzomba kuno. Mulala kuzomba. Yes, ndiyankhulena Mulala. Ndathokoza kwambiri Mulala. Zikomo amene otunda amulala kuzomba kuti zinthu zikuyenda bwino kwambiri muli bwanji mkulu wanga bwino dzina ndani mukuimbiraso kuti ndakazi ndikuno kubangwe ndithu pomwepa msewu wopita kuli mbuli ndithu tatifotokozereni muli ndi zotani lero chidzulo chino lero tofunika tukudya kwambiri kufunika kudya eti ndatu mmasapota timu yanji ine ndo Wanyerere chabwino kodi paja akocha Nyerere ndi ndani amene okanga ndi sindikuwadziwa dzina lawo lomaliza ndi sindikuwadziwa chabwino tsopano mkulu wanga funso ndinafunsa tu OTTFFSS komaliza ndi chani komaliza MBW tando za chani chimenecho chabwino ndakumvani mkulu wanga awadi ndi bangwe la dash ndi mkulutu amene wazaidula sofoni nthawi yomweyo apale nzanga kusangalatu pa programu tu imene ya Sapota ena kumana tia ife tikusangala kuti programu imene tikucheza ndi ajijo bwanji pang'ono tikuona kuti akulu amenewa akusangala bwanji akuvina bwanji kuti programu lero ajijo atilola kuti tiyimbe mafoni Tikete kunangutiza afone ya sat Uyenda china velozo wena Kana tana china velozo Kana tana china velozo Tana china velozo Kana tana china velozo Wasutiva velozo machinene ya sweswi Wasutiva velozo machinene ya sweswi Yes program yake tu ndimene ya Sapota kucheza ndimayenda madera umo ndi umukoma lero ndati kwa anthu amene muli kutali amene mwina sinakufikireni mwina tikumane kukasamba ndinakafika kwa chicho machokera kukasamba kuno ya ndinu nzaliwa inu chakuti tiye tipange zimenezi ndinafika umeneko enaso tu ndikumathawa ndithu koma maule mwanu kwano seno ndithu pachiya ndikutiso tu ulemu wanu ndithu pakakhalanso pa gods pa golomoti wina anachita kutsika galimoto ajijo imane apa muti jambule ndi pamenepo tinachezaso tu ndithu ndiyankhenso foni pamenepa hello zosakhala bwino tsopano amayi tu pachinati kunati tikhuku kumeneko kumafunikanso ti madzi akaphiketu kumeneko pang'ono pokha bwanji tingoona kuti kodi mkulu amene anatunga madzi bwanji kukapasa amayi kuti akaphiketu chakudya chimene anapeza mwaulere pa msewu yes kunena kuti izi tu si zaidi izi ndi za amayi zoyikayika zinthu pamutu ndi za amayi ndithu ndi amayiso pana kubala analitu pamenepo ndi Abena ndi Serina ndithu kufuna kucheza amayi ndi amayi analitu pa mpikisano wawotu wachizimayi oyika zinthu pamutu tiye ntaone kuti amayi amenewa zinayenda bwanji yes
Program yake tu imene ya Sapota kona amayi nditutu kusenza kuti ife ndi amayi angwiro. Tsopano tu panali tu amayi so ena tu amene sizinayende tu bwino. Georgina iya itu ndinamugulira dress nditu. Nde Georgina kangati dress yo namugulira lachikalekale iyeyo tu sanafune. Kodi inu mapaga bwanji akagula ni dress limene simunafune kapena chovala chimene inu sichini nakusangalaseni. Tingoona kuti kodi Georgina anawisuka bwanji kapena zinamukhuza bwanji atagulidwa dress imene iyeyo silinamusangalase. Wow, wawama mwana wanga. Waoneka bwino pinda muka to? Ndiye vovala hivi. Noti marabishi ya jemu makura va upo wachiki. Waiona na lebo yopa msana. Ndipo waoneka bwino. Pinda muko fakepo na kabeuti. Bazako kumbwa banzako ka? Ya wama ningi chei. Takinga bwino. Takinga bwino. Next week I masara zinshange so nikafura. Tienda bonse kutao nukavare. Ndipo zaoneka bwino. Bazako Yes, zinthu zavuta. Mwana sana sangalale tu ndi dress imene ine ndinamugulira ndito. Iya mawa ndikuchano ndizingokupasa ndalama kuti pita ukagwade weka kumeneko kuti ukazigulire weka. Sina kumbafuna kuvala tinatacheso. Ife ndi old fashion. Achicho nanga mwapisira lero kuti ife tu timafuna ka decent kakalekale ka 1964 ndito. Tsopano akakhala amuna ndi samawala. LVG akuti ife sitiwala chilichonse chimene mundatigulecho ife timavala. Abale nzanga tiye timone tu amene akumanga program imene kuti iteke timati Louis Van Gilda iyeyo akuna kuti sindiwala china chilichonse ndimavala ndipo kunyadira kuti achicho iyayi mwandibwereseratu kabudula wabwino. Tiye timone LVG. Kulikita kati, kulikita kata, kulikita kati, kulikita kata. Oh, zofuta nditu LVG kunyadirira tu iya itu chovala chake chimene akugulira ne makolo iya chinyadirireni. So paliso akazena otumbwa nditu akukana zovala koma amafuna zakudya zimene anzawo tu agula nditu kuti iwo adye nawo koma ukagulira ayambe iya zimene zino iya ine makuti ndetsikana ameneyo anaona zotani tu atafika kuti amudyere tu mamuna. Tiyeni tione zimenezi. Njema kurusa? Sambona kavu? Nile soda. Sungeka tamayai. We. Ulisha mjinga. Ukome. Uchukua. Mtu. Wata uliangalie. Kanwe zako kwa mjinga ni mwe. Choyo tu. Wewe sio mchoyo pata nini una gari? Una nyumba? Bwege wewe. Yes, kamuna tu weni tu amene kumulanda tu tsikana kuti ya nde kuyamba tu kumyanga zala zake kuti ubwenza nditu ena sima jama gwira nchenche akuti kuigwira nchenche ija kuzoti uzigula zako ndi zimene taona tu pamene pakuti uzigula zako nditu nde tisanamalize program imenezo nde ena sakunena kuti inu mayerekedwa kuti popanda inuyo ife sitingachite bwino. Iya abale zanga ena afe tikuchitaso bwino popanda inuyo ndithu. Aya uzakandi unandisiya ine uona so panga mautu mautu. Iya tikuchita bwino so popanda inu. Ndete tingova gaya amene amalala tiro kuti suzachita bwino popanda ine. Timone kamuna amene akuti bwanje. If you think we are not doing fine when you left us, yeah, I've got news for you. We are doing fine. I'm telling you, we are doing extremely fine, you know. You people that like leaving people and say, no, asafuti kauja. This one will suffer without me. We are not going to suffer without you. We are actually doing fine. This morning we had breakfast. And we are just waiting for lunch. Then we'll have supper without you. Yes.
program yake tu ndi imene ya Sapota ndipo tinali gawo limene la the good, the bad and the ugly. Mafoni tu ndinayesesa tu kuyankha. Ndikuyankha so foni yomaliza. Hello? Hello. Muli bwanji? Tili bwino. Dzina ndani mukuimbira sokoti? Kono ulilongwe. Yes. Ndine Mai Kenya. Mai ndani? Kenya. Mai Kenya. Capital city yanu ndi chani? Capital city yanu ndi chani? Madiba? Dzina lanu ndi Mai Kenya. Mai Kenya. Mai Kenya. Mulibe capital city? Mai Kenya ndakulanda pa program mene ya Sapota. Tiyankhuleni mai wanga. Program ya lero mwayiona bwanji? Ayi ndayona bwino ndaona soti mwayamba kuyandira makhoza tisangalatsa kwambiri. Ndathokoza. So panotu apo tu pali tu ya funso tu pamenepa. O TT FFSS akuthandiza chani? Fusolo ndiye ndagwanalo. Fusolo mwagwanayo. Abale nzanga ndathokoza tu mayi twete. Ziko mukwambiri chifukwa choimba foni. Abale nzanga ndathokoza tu kwambiri kwa inu nonse amene munakhala pamenepo kucheza tu ndine Sapota komanso kuimba mafoni anuwo ndikuti zikomo. Tizipangapanga zimene zikuti iyayi aliyense azichita nawo participate tu mu programu imeneyi. So pano TTFFSS alitu ndi tanthauzo. O ndi 1 2 T 3 4 FF 5 6 7 like linalo lichani 8 9 nduti lobwera komalizirako ndi chani ndi E kapena 9 E N ndi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 nde asala pemenepo ndi E. Ndakugwesani tu nonse pachamanena kuti achicho iyayi tu ife simungatigwese koma ndakugwesani nonse chifukwa palibe wandipasa tu ansala tu imeneyi. Abale nzanga bwanji mundilole kuti ndisanzike pa program imeneyi ya Sapota. Zikomo kwambiri mchatanenda chifukwa chokhala pamenepo. LVG komanso tu nzake manze ndikuti so zikomo kwambiri chifukwa chokuti iyayi program imeneyi yatheka bwinobwino popanda tu mavuto ena aliwonse. Abale nzanga ine George Brian B ndikuti zabwino zonse pameneso Friday tizakhalitse pompano kuti tizaonane. Bwanji tisiyane motene. Chabwino. Ati kuboda kuno kulimbuli. Simanena choncho? Mwati chani? Zina yake kuno ndi kulimbuli komanso ndi kuboda. Kuli chani? Kulimbuli. Kuli chani? Nawo zoti anene kuti characteristics ndiye pangada kuluba. Chifukwa chizungu chakuchidziwa. Karekatar. Mwati banji? Vuto lake mmeno nilibe karekatrask. Akuti iniyo chizungu sumuze. Akunena zona? Characteristics. Karekatrask.